Henri Pottier dans la fromagerie. L'aurore des maisons dore les blancs crépis. Voici l'heure où sortant de chaque bergerie, les filles vont porter à la fromagerie le lait frais tout fumant de la chaleur des pies. La seille sur la tête et le poing sur la hanche, elles glissent au fond des grands vergers mouillés. Le vent rougit leurs yeux encore ensommeillés et gonfle sur leurs seins leur camisole blanche. Et là-bas tour à tour, chacune avec lenteur, verse dans la chaudière à la panse enfumée des nappes de liqueur neigeuses et parfumées, où les herbes des champs ont laissé leur senteur. Puis quand le lait commence à bouillir sur la braise, le fromager le brasse avant de le presser, et l'on voit ses bras nus passer et repasser dans le scintillement rouge de la fournaise. Alors viennent s'asseoir, courbés sur un bâton, les anciens du pays et sur leur front qu'inonde, par intervalles l'or clair de la flamme blonde, dansent obstinément leurs bonnets de coton. Chaque matin d'été, c'est leur pèlerinage, et s'arrachant du seuil tiédi de leur maison, ils viennent jusque-là, rêver près des tisons. Mais plus long tous les jours leur semble le voyage. En rond sur les fagots, gravement accroupis, ils écoutent le feu chanter sa ritournelle, et leurs yeux où scintille une larme éternelle, dans un calme béat se ferment assoupis. Mais parfois dans l'extase où leur âme se plonge, l'un d'entre eux tout à coup se souvient, et sa voix, qui parle en chevrotant des choses d'autrefois, se lamente lointaine ainsi que dans un songe. Les pauvres moribonds, oh comme il est loin d'eux, le temps où sous l'azur de l'aube à la nuit pleine, ils poussaient leur charrue aux confins de la plaine, en caressant du fouet le dos fumant des bœufs. Ils ne reverront plus dans la verte étendue les guérets au matin tout peuplés d'oisillons, ni la herse dansant sur le dos des sillons, ni le soc teint du sang de la glèbe fondue. Autour de la chaudière, accroupis et pâmés, les vieillards, regrettant leur jeunesse flétrie, comme des exilés, rêvant de la patrie, pleurent les grands prés verts et les champs bien-aimés.